Ok, nyob zoo os, nyob zoo na. Hnub no Maiv Oo Ham tab tom yuav mus xa khoom na, kuv tab tom npaj kuv cov khoom na yom. Hnub no lub qhab kuj yuav kuv cov khoom ntau kawg nkaus li na yom, lawv kuj yuav kuv cov Dettol thiab, kuj yuav kuv cov Dettol ntawm no thiab, kuj yuav kuv cov ntawv na yom. Cov no kuj yog kuv me kua mas li phau ntawv na. Hnub no lub qhab kuj xaj kuv cov ntawv thiab, kuj xaj kuv cov xim qhab ntau ntau yam thiab na yom, ces kuv tseem tab tom yuav ntim kuv cov khoom thiab tab tom yuav mus xa khoom os. Ua tsaug ntau ntau rau kuv cov lub qhab txhua leej txhua tus uas nej xab nas xab num thiab nej yuav kuv cov khoom txhua txhua hnub na yom. Ua tsaug ntau ntau rau kuv cov lub qhab nyob rau sab Meskas teb thiab nyob rau sab Nplog teb, Suav teb, Nyab Laj teb thiab Fab Kis teb thiab Thaib teb thiab na. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na yom. Ces yog li ntawd, kuv tseem tab tom yuav mus xa khoom es peb ntim khoom thiab peb mus xa ua ke na yom, hais tias kuv pais xa khoom rau qhov twg na yom. Txhua txhua hnub ces kuv nyob laij tag nrho xwb ces kuv kuj cav khoom xa khoom rau kuv cov lub qhab txhua tus thiab. Tim no kuj yog kuv cov khoom uas laib muag tag nrho li lawm na yom, ces nws kuj nqha tag li lawm, ib pliag no kuv tseem yuav los cav dua tshiab na. Es zoo siab ua tsaug rau kuv cov xim qhab mas li siv zoo thiab laib muag zoo tiag tiag li na yom. Ok, yog li ntawd ces kuv tseem tab tom ntim khoom na, los peb ntim khoom ua ke os lawm. Ntim khoom os, tab tom ntim khoom na. Hnub no lub qhab kuj yuav kuv cov khoom ntau tshaj plaws li na yom, ces kuv tseem tab tom ntim thiab. No kuj yog tias phau ntawv uas lub qhab yuav thiab na yom. Ces kuv kuj yuav muab nws coj los ntim tso na. Ua ntej yuav pais xa khoom na yom, ces kuv kuj yuav tau muab ntim thiab. Kuv kuj yuav tau muab nws ntim zoo zoo hauv no na yom, ces kuv mam li xa rau kuv cov lub qhab txhua leej txhua tus thiab na. Es zoo siab ua tsaug rau cov lub qhab txhua txhua tus uas nej yuav kuv cov khoom na yom. Ntawm no yog kuv cov ntawv lawm. Tam sim no kuv tab tom npaj tau khoom tiav tag nrho lawm na yom, ces tseem tab tom yuav mus xa tim npaum li xa tam sim no na. Los peb sawv daws pais xa khoom ua ke na yom, hais tias kheev xa khoom zoo li cas no na, ok. Thiab kuv xa khoom nyob rau qhov twg no na yom. Hnub no tshav kub kub kawg nkaus li na, kuv npaj tau khoom ces tam sim no tab tom yog kiag 3 moos tawm na yom, 3 moos tawm ces tshav kub kub tshaj plaws na. Ib tsoom phooj ywg txhua tus na, tshav kub kub ces ci kawg nkaus li os. Ces los peb mus ua ke os. Tab tom tuaj pem xa khoom os, lawv huab cua txias txias laj tiag tiag li na. Laj tiag tiag li os. Tshav kub kub kawg nkaus li na. Lub ntuj mas zoo nkauj tiag tiag, ntsuab xiab xwb os, lawv tab tom tuaj txog kiag na. Tab tom tuaj txog ntawm no, tab tom yuav mus xa khoom tam sim no na. Tuaj xa khoom no tiag tiag li na, nyob rau ntawm npaum li xa no na, xim no thiab na yom. Tab tom tuaj xa khoom, tab tom tuaj xa khoom no tiag tiag. No yog nyob rau hauv plawv nroog na. Tseem tab tom caij tsheb tuaj pais puag nram no thiab. Tuaj pem xa khoom puag nram no thiab. Ntawm no kuj yog ib co taj laj muag khoom noj khoom haus ntawm ntug kev na. Zoo nkauj tiag tiag. Cov pob tsuas zoo nkauj tiag tiag li. No kuj yog cov lab uas nqaij ntsia qhuav na yom. Nqaij ntsia qhuav ntau tshaj plaws thiab. Nqaij ntsia qhuav ntau tiag tiag li. Zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Rau pob tsuas zoo nkauj tiag tiag li os. Huab cua txias txias kawg nkaus na, laj laj kawg nkaus li os. Huab cua zoo zoo tha mas xaj txias txias kawg nkaus. Av kaj mas txias txias kawg nkaus na thiab laj siab tiag tiag. Lub sij hawm thaum tab tom yuav luag txog es 4 moos 5 moos no mas huab cua txias zias xwb na. Laj laj siab lawv tab tom caij poos pob puag saud thiab, zoo nkauj tiag tiag li os. No na. Kuv tuaj mus xa khoom na. Kuv tuaj mus xa khoom ces kuv kuj los txog ntawm qhov chaw no zoo nkauj, kuv kuj tsom me ntsis rau nej saib na yom hais tias nws zoo. ces ntsuab xiab xwb lawm. Zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Kuv tuaj xa khoom los txog thaj chaw no zoo nkauj thiab huab cua txias txias kawg nkaus li na. Yog li ntawd kuv yuav tsom me ntsis rau nej saib na yom, ntawm no nyob rau ntawm txoj kev tha nruab na. Zoo nkauj tshaj plaws na yom. Sab tom no kuj yog lub roob av nyob rau pog tid na. Ces lub sij hawm no ces yog lub sij hawm uas 4 moos na yom, cua tuaj txias zias xwb na thiab laj tiag tiag li na yom. Laj ntxiag xwb na thiab zoo nkauj tiag tiag li os. Ub, tom no mas zoo nkauj tiag tiag na, tom no ces nws yog roob pob tsuas nyob pog tid thiab na yom. Zoo nkauj heev li. Ub, laj ntxiag xwb lawm, zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Ua lub neej nyob nrog tha mas xaj li no mas laj laj siab thiab huab cua txias txias kawg nkaus li na yom. Ok, ntxiag xwb na, zoo nkauj tiag li os. Laj tiag li na. No na, no peb mus saib rau sab pog tom no, saib tom no nws ho yog nyob rau qhov twg na yom. Ua tom no yog txoj kev mus rau pog nram Vias Cas na, txoj kev pais Vias Cas nyob pog nrad na. Ces tom no ces nws yog nyob kiag rau tom es no, kev ib yam li, zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nkauj tiag tiag li. Cua tuaj txias zias xwb, laj ntxiag xwb na. Thaij tha mas xaj zoo nkauj rau nej saib li no xwb na yom, ces kuv kuj yuav mus lawm thiab. Tom los pais tsev los lawm. Cas wb yuav nyob ib leeg rau ib sab ntuj, wb txoj kev hlub sib ntsib sib cuag tsis tau. Cas yuav sib pauv nyob rau txoj kev ncua ntej, nyob rau kev deb, kev hlub tsis raws siab xav. Kuv hlub koj tshaj los tsuas yog hais lo lus. No na, me me ua pais xa khoom los txog no ces tshav kub kub ces kuj los nkaum ntxoo ib pliag no, tsom tha mas xaj zoo nkauj me ntsis rau nej saib na. Tam sim no kuj yog tias tshav kub kub kawg nkaus na yom. Ces kuv kuj nyob ntawm qhov chaw uas ib nyuag ntxoov ntxoo me ntsis na. No kuj yog ntawm cov ntoo loj loj saum no na yom, ces nws kuj ib nyuag ntxoov ntxoo me ntsis na. Ok, zoo nkauj kawg nkaus li na. Zoo nkauj kawg nkaus li os lawm. Pais xa khoom los thiab na. Ua li pais xa khoom los txog no ces yuav tsom me me ntawm no rau nej saib hais tias chaw zoo zoo nkauj npaum li cas no na yom. Tom no na, tom no, nyob rau sab tom no pom tsis tshua tseeb na yom, pom pos pos huab rau puag tid lawm xwb. Pom pos huab rau puag tid lawm xwb. Tsom me me ntawm no rau nej saib xwb os. Ces yuav mus tsom me me tom tshav nyab hoom rau nej saib os. Haib, no yog tshav nyab hoom na, ntawm tshav nyab hoom na. Ub, laj cua tiag tiag li os, laj ntxiag xwb na. Ub, cua tuaj txias zias xwb os lawm. Ntawm no yog tshav nyab hoom na, lub tshav nyab hoom puag thaum ub, puag thaum ub ces ntawm no ces nws yog ib lub tshav nyab hoom rau nyab hoom ya tuaj rau Vaj Vias no, tiam sis mas zaum no ces lub tshav nyab hoom no ces kuj tsis muaj nyab hoom ya na yom, ces nws kuj yog ib lub tshav uas rau tib neeg tuaj muag khoom tab laj nas los yog hais tias tib neeg tuaj muag khoom nqaij ci noj tej ntawd lawm xwb na yom. Ces nyob rau sab puag tom no na, puag pem no, puag pem no ces nws kuj yog lub tshav nyab hoom ntev ntev rau puag pem los, tiam sis mas zaum no ces tib neeg muab nres tsheb thiab tib neeg muab muag khoom tas lawm xwb na yom. Qhov chaw no ces yog qhov chaw uas tab laj nas tuaj na, tshav kub kub hnub ci ci kuv kawg li na yom. Qhov chaw no yog ib qhov chaw uas tab laj nas tuaj na, tab laj nas tuaj muag khoom ces lawv yeej tuaj nres tsheb muag khoom ntawm qhov chaw no tas li xwb na yom. Tab sis twb yog tias lub sij hawm no tsis muaj tab laj nav tuaj na yom. Lub sij hawm no tsis muaj tab laj nav tuaj na, ces nws thiaj li tseem pom zoo nkauj li qhov nej pom no na lawm na, zoo nkauj tiag tiag li os, cua tuaj txias zias xwb na. Nyob ntawm no mas huab xwm tau hais tias laj laj siab laj ntxiag xwb na yom. Laj tiag tiag li na, laj siab tiag tiag li os. Ub, tuaj lab npaim a loos dib dim li no mas kaj siab tiag tiag na. Qhia rau nej paub hais tias nej txhob nyob twj ywm hauv tsev na yom, yog thaum nej ua ua hauj lwm sab sab los yog tias npem li nej khwv khwv lawm na, nej yuav tsum coj nej tus kheej tuaj lab npaim a loos dib dim ib yam li no na yom, nws yuav ua rau nej kaj kaj siab, yuav ua rau nej lub xab moom poj pooj na, yuav ua rau nej thiaj tias rhais tau ib khaub ruam rov qab mus tom ntej thiab na yom. Yog li ntawd nco qab ntsoov hlub yus tus kheej na, yuav tsum tuaj nyob tej thaj chaw zoo nkauj ib yam li no kom yus kaj kaj siab ib yam li ntawd na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no yog khaub ncaws Hmoob na, tab tom los txog ntawm kuv niam laus lub hab. No yog xaws khaub ncaws Hmoob. Ntawm koj yog khaub ncaws Hmoob txaij los? Khaub ncaws pog laus los yog khaub ncaws hluas nkauj? Cov khaub ncaws size 42. No yog thaij nraum nraub qaum na, lub tsho no kuj yog lub tsho Hmoob txaij na yom. Cov no kuv niam laus kuj xa mus rau ib co sister nyob rau sab teb chaws Amelikas na. Leej twg xav xaws khaub ncaws Hmoob txhua txhua hom na yom, khaub ncaws Hmoob txaij, khaub ncaws Hmoob xeev khuam los yog tias txhua txhua hom khaub ncaws, yog nej leej twg xav tau los nej xam maj tiv tauj tau rau kuv tus niam laus na. Nws kuj xaws txhua txhua hom khaub ncaws thiab nws kuj qhia tib neeg xaws khaub ncaws tib si na yom. Yog leej twg xoom cai hais tias xav xaws, xav kawm xaws xwb los koj xam maj tuaj kawm tau na. Nws kuj muaj yog ob peb tug neeg hias kawm nyob rau sab tim no thiab na yom. Ces leej twg xav xaws cov khaub ncaws Hmoob txaij los khaub ncaws txhua txhua hom los tsuas yog tias koj ntsuas saib koj xav hnav size li cas xwb na yom, ces nws xam maj xaws tau zoo nkauj na. Kuv tus niam laus Maiv Liag Ham, nws tus Facebook yog Maiv Lag Ham na thiab nws tus phem yog xaws khaub ncaws na yom, xaws khaub ncaws Hmoob na, ok. Ces yog ib co khaub ncaws uas zoo nkauj kawg nkaus na. Cov ntaub no ces yog cov ntaub uas dub dub ces muab coj los txuas rau cov paj ntaub uas nws zoo zoo nkauj ib yam li no na yom. Tam sim no ces tseem tab tom qhia rau peb tus nyab sab tom no, nws tab tom tuaj kawm xaws os. Tus nyab tom no nws kuj tuaj kawm xaws na, kuj kawm xaws tsho maim thiab na yom. Kawm txhua txhua hom khaub ncaws os, qhia xaws khaub ncaws maim, khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws Nplog, txhua txhua hom khaub ncaws li na yom. Ces tam sim no kuj muaj neeg hias tuaj kawm coob kawg nkaus lawm thiab os. Tsis tag li ntawd los nyob rau tom no kuj yog pog Ntxoov thiab. Ub, tseem tab tom yuav lip cov khaub ncaws no na. Tab tom muab lip na yom, muab lip kom nws ntaug ntaug ces mam li muab coj los mus tis xyaw cov hlab na yom. Muab tis rau cov hlab tag ces mam li muab txuas rau cev khaub ncaws ces thib no ces hnav xwb na. Ub, zoo nkauj tiag tiag thiab laj iab tiag tiag li. Leej twg xav xaws khaub ncaws ces nej tsis paub kuv tus niam laus los nej xam maj tiv tauj rau kuv tau na yom. Hu rau kuv tus xov tooj yog 0209693 569 na, kuv mam li tiv tauj nws rau nej xaws los yeej tau na yom.